Niko ne pensi live along chetonglo di ya. Kelang mai avepin anta light inut vang ari koson ya ne. Si. Alomso apor de ho inghong chet sina. Nai langdun abang doji mene. The Karbi News Boy. Kardom. Nangliphan pamo hala Facebook along sitame nang reply dun-etlo. Messenger along. Si welcome to the stream. Kadokave aphan sitame. Lapen kechengsi ke kadokave aphan sitame ningkan kimi akardom. Labang ke non mai Karbi ningkan kimi lo hedi. Lasi ilitum tame Karbi mati di. Lasi Karbi ningkan kimi abang ke tengne dun nangne. Singjam ya. Amat chephung kloi lo. Non lom aduk along penang an kedam dokok ma hedi. Si kadokave ta si arjulong ma. Asi arjulong pote comments along nangtok tha. Akehai ingsamse ma, ingsam ta kopulang ya. Kardom akehai. Kardom. Abhimanyu Ronghang. Labangso live along kevang apot choro parpiklo. Lasi nangliphan, akehai Abhimanyu Ronghang, nangliphan sitame Karbi ningkan kimi akardom. Lapen akehai The Karbi News Boy, nangliphan sitame Karbi ningkan kimi akardom. Penang asengkan ilitum mesen me-et pen kedodunlongji lapen choklem chodam kemeji aphan sitame hirjume nangpilo. Lapen vangthulo Avinash Ronghang, kardom, kardom akehai. Welcome to the stream. Lasi, a-live kevang alamthe bek ajat ave he. Mut athe ison alam aphansi kevang. Labang ke hala Karbi New Year ajoine lo, lapen neli live kevang lake kadokave pirthe adang New Year ahut sitame neli live vang. Lasi halaso ahut ke live vang sitame non abang live vangvedet pote kosonlo mati di. Lasi labangso a-live kevang athepi abang ke Karbi New Year aphanlo. Tangte akehai atum, nanglitum ke kosonlo, Karbi Youth Festival aphan ke kechesik chedang lapuson dolo ma laho. Ilitum ke kechesik neng ke lalo, kelun kekan along jongsi dodun pulote kelun kekan along sitame dodun nang. Lapen ke jongsi la-an kelun kekan abang ke la-an abibi jongsi kan ta thekthe pulote ilitum abang ke kecherapdunlo ajatlo labang ke Karbi pindeng sumpot. Sopinso atum pulote Seleng, Choihongthor, Poho, lapen Chepan, taho Bojaru ani lahai hui abang non pen chesikdun bom melo. Lasi mo halaso ahut abang ke alir champidun nang Karbi Youth Festival ahut ke. Lapen hello sir Rakesh Terang, hello. Chorolo labangso stream along abang apot. Neli non het si nangle iklang methang havar along Nomati constituency havar kelon tame Karbi Sengkan Kimi talon pon. Neli ke Singjam mana ho kapali dun un-e ta le yo. Akehai ase arjulong pameme. Ayo la mic ta avedet ma hedi lapu phone pensi pachingsip chot amatsi ase abang la-an thithedetpo lapen Singjam ta Singjam ese chon-o-e. Kedamtang penang arni last lo, last live kevang ahut ke nanglang non bang kep an an pleng. Non abang ke bang throksi an pleng lo yo. Kosonji ne kam bom ne mate kam ke ne nanglitum akacherap abang hedi. Nanglitum e kaike ta do labang ke chinilo. Sitame hala kimi atum abang. Screen record no si lo. Thangthe la non March an hedi, March an pulote mike ta chenampo. Si mo March an pulote ase keme ta klangpo. Lasi kadokave sitame dak nanglangdunbomlo pu attendance chipi nang ho dei. Oh, nangli okran me-o-e bondi akehai. Me-o-e singjam ma ok rengno. Lasi pini Karbi ningkan kimi ketalon sitame paledundedetlo. Bonsitame hem dokok pen sitame kadokave pen chingkilongji mene pusi labangso live abang kevang. Lasi kopula nanglitum ahirjume nangpidunbom neli keso keme daprang aphan. Athema nelitum penap penlo, niphai hini penlo te nelitum KCS Diphu Manja Zone pen sitame la 47 Karbi Youth Festival apharman ke, kekan kelun drama tangho kadokave chepate ason anta nelitum kechengpo. Lasi labangso along neli okran meme pute cherapdun thekthedetpo mati di. Lasi nanglitum ahirjume nangpidun pen neliphan keso nangpame daprang aphan nanglitum hirjume nanghangpidunpo pusi ningthe parlo. Tangte nanglitum pamo pen neli ningje kosonsonlo Karbi Youth Festival apharman nanglitum kechesik chedang abang ke nanglitum nane ahavar pen kekandunji lapuson doma. Mante kandunde pusitame halaso arni ilitum koson ma, haladak ali racham epidunji aphan nanglitum kosonlo chesik chedang dolo ma. Marklis Gaming damsai lang bo, damsai, damsai. Mukrang BK8, shout out please. Shout out to Mukrang BK8. Nangliphan e shout out det achok athema nangliphan ke nangchinilap mati di. Ningkan kimi akardom Sirvomo Vlogs, ansosi achethe pading nang. Choro parpiklo da Karbi Guy SNH aphan sitame labangso live along kevang apot. Lapen ahirjume nangpidun apot. Choro parpiklo. Tangte kai chetheklongver atum ke chetheklongbomlo. Nanglitum sitame vangbom, nangcherapdunbom apot kadokave aphan sitame choro parpiklo. Roplins Diary neliphan ta nang shout out pitha. Roplins Diary aphan tame shout out pilo. Roplins Diary aphan masi chinine abang dolang mati di. Ilitum aphan nangke-entertain nai abanglo. Lasi alangli sitame labangso vlogs along kevang pen ardi nangpidun apot choro parpiklo Roplins Diary. Patebok chet noi phone ase. Pe ha? Phone ase. Chetji meme. Patebok ong te yo mahang hedi ladak nangklang roi bo. Nangphan nangtheklongver nang bike pen kedam ahut. Theklong tahai, neli ta helat o monit mati di ya. La Diphu iplang ke penang an ke narlo sini charting det pu atenglo ya. Nangliphan abangsi amen binong ma, liten Marklis Gaming pu ma hedi. Chok cherapbom ma. Nangliphan sitame laso a-vlogs alilo, live stream along kevang apot, choro parpiklo. Nang ta nanglang ding titi. Chini tahai, chetheklonglok tahai di. Sitame, lapu mat ke ning averem ason yo, lasi mo. Nangliphan, neli Instagram do. Rangsina Sirvomu pu matlo, haladak sitame nang follow ta chok, neli ta follow back po. Hadak sitame ilitum chingkibom nang. Lapen ne non kopisi klembom ma, konatsi do ma, haladak live update dodo. Lasi haladak le chingkithubom ma. Lasi choro parpiklo, laso vlogs along kevang apot. A big shout out to me, akehai. The Karbi News Boy, alangliphan sitame ase thepik pen lo dei ho, shout out to the Karbi News Boy. Alangli non isi unique pik, Karbi angbong pen isi unique channel si kangpu, labangke kadokave YouTuber atum an aphan, news si alangli ke kethan than, lasi laso apot bai prekjak ason. Lasi haladak nanglitum langdamtha, nanglitum sitame dokok tahai haladak a-video along. Alangli bang arje klangdundede hede, mo arje koson ma chininedet tahai. Sitame mo mentune klangji bo. Lapen klangkledet tahai, athema alangli bangtum todo mati di. Ajat le selam sitame koson lo, chepatujoi pen ke selam lam he, latame hala non English maker puson hedi. Arje chepaklangkle lason thakthak tahai. Ruplens Diary, Sirvomo Vlogs, long live. Long live. Thank you. Lapen Ruplens Diary sitame achethe pading nang kaike. Ruplens Diary pen chetong ephong vela. Chingki mesen lapen ajat langno dak. Labang ke. Ajat langno puta klemtap klempru kali hedi. Prang u ya. Rex Gaming, ingsamse ma korte. Ingsam o e, hem arlo si do ma jo. Rex Gaming akimi. Bon, gaming atum ta pina an dolo Karbi Anglong non abang ke. Gaming ahin pen ta penang an atum ke chingthurdunlo. Hala langdam-et pute kadokave ta lang tahai po Dynamo to ho. Pen dopik lang kaprek kaprek atum sitame alanglitum ke a million million lo, gaming ajoine lok lo, lasi gaming ahin ta lang abang dopik. Sitame ilitum keklem abang si klem chepaduk krup nai. Non ilitum along chepaduk nai gaming ahin pen ke kethekdam along ke Mister B. Mister B sitame pina an chepaduk. Alangli ke kaike sitame live stream damver. Alangli give up e. La akehai chenu keningje asonsi never give up pusonsi alangli ke kaike sitame a views dono ave, non ko ke views ke do-o pupelo mati di. Sitame alangli give up e. Alangli non an sitame live stream klembom. Lasi nanglitum sitame live stream keklemji aphan abang nanglitum ta bor-itha. Rex Gaming lapen akaprek kaprek gaming channel do, Marklis Gaming ta ho. Lasi damsai lang bo, damsai lang, damsai de, damsai. To pining ve la 10 views anta chok, 10 views pachokji aphan bor-itha. Share tha laso live apot. Neli pining ve ke live arji padingpiji pusi chesik de ho. Nangchingkidun un ma un-e ma. Sitame isi abang si damsai sedetlo di. Nangli se abang klang bon di. Ichu ta. Ichu avepin lo de, kangjui lo kesar lo bo. To, tangte lam ningje thek-o-e ma he, neli ke akehai Mukrang Bey ke-et ason ta kali de, lam ningje thek-o-e ti alam abang ke. Amat alam jutkok nang nak titi le yo. Mic abang kenangsot lo bon di lo ha. Mic abang avedet amat nanglitum arjulong-o-edet titi lo bon. Avinash Ronghang, nangli se abang klang-o-edet titi lo sir. Paklang han bor-i nang. Nang rahi the ulang nangli ke sir. Avelo lo kethe pon ne pine ya. Tangte kadokave sitame koson lo, Karbi Youth Festival abang chetongvek nang de ho, chingki nang lapen. Nanglitum le nangchini ta nangki non, neli le nangchini ta nangkipo. Sitame halaso ahut ke ali racham kipidun abang ke ilitum kenangsot nai lo. Nangli ta sarbom lo ke hai, sarbom lo ti yo. Pirthe kejuiji pu a-planning abang ining kehang dam abang ke komantu dong pleng inen ta e arta abang e dobom lo. Ante exam do. Kalang exam abang ke ilitum serious si en nangji labang ke. Festival ke moning do tahai sitame exam ta moning doji he, sitame hala abang ke tip pen un-undet pute labang si keme mati di. Lasi exam abang tengne nangne ilitum. Pen ning ingsampik ti akehai nangliphan video paklang thek apot. Labang ke malo Harlongbi Teron. Chorolo nanglitum aka-support pensi neli sitame klembomlo. Lapen lapu-an sose nanglitum sitame nangcherapdunpo pusi ning thelo. Si neli Let's Grow Together pu isi signature do. Let's Grow Together kopi apotsi keningje ma lake, neli le ke-grow chot kali, neli along nangkedodun atum an mate subscriber do atum an ta nangkechingthurdunlo. Ilitum si chingthur rapetlo pu aphansi Let's Grow Together pu kipu. Lasi nanglitum ajoine si neli ta chingthurdunpo, lapen neli chingthurlote nangli sitame chingthurlo pu ya le. Masi ne ajat langno dak pule Roblins Diary. Ajat ke langno niti, keher har pu ya he. Sitame cute o pu ya the. Ajat langno ta cute o. Akehai Valentine aduhu ke partner do pu. Ave, Ram Ram. Partner le do pulote non son video keselam along ta jokpon thot tiji la views pa-ong aphan he. Sitame avedet ti. Valentine's kalilo, Rose Day pu ta dolipo, ajat dolipo, lapen ison alam abang ke hedi. Valentine's Day celebrate chot ke chokche pulipo. Partner le dote la Rose Day ta ho, Hug Day ta ho, kopine Propose Day ta ho, dotap u mati di la, lahu, lahu. Dampik ta ho bang chethan. Amat pherit pik niki. Kelonglelo pu ke nangchethan thelo he. Nanglitum ta dei mo la, labang jui ra na hu. Dhan pupu he. The Karbi News Boy aphan ke thandun ra tahai hi ti mo ke hola news paklang pon tanglo te la ta ei lam ki lam phong lipo. Pinang ve 5 Mile along nangdundedet ma ningkan kimi program do. Dundedetlo Singjam mat, mo ke la tip kedun pen Singjam khai thu bu ra la penap pen ke practice di KYF aphan ladak ta siksak dak na pu ya lo he. Amatsi hem dojoi lang pulo pini ke. Sitame ningkan kimi ke nanglitum pen akardom chipi nangji mati di, amatsi live abang ke kevang. Neli ke ave akehai. Ano che-ot than te ave pu. Avinash Ronghang doji nang nak ko nangli ke. Mo la Valentine Day arni ari nangche-ot chong ma mek thengno vit pu ya ji ma pima. Lapu lapen yo 19 minutes an le thu-etlo. Dolang ma mane mana nangchingkidunji. Singjam ma siksak pik. Akehai YouTuber, next YouTuber meet ke nang invite ji bo. Invite ji, kadokave, kadokave a-number abang ke avedet tahai hedi. Sitame la Facebook along lo lapen anuttin a-YouTube channel along sitame promo klemji, laso YouTuber meet next aphan, lasi halaso ahut komat aphansi contact nangji ma number hai sitame pilapo. Neliphan nang contact achok, Mukrang BKN, Christine Teron, lapen The Karbi Guy, Harmony Bey, lapen la Longkis Adventure, alanglitum aphan le contact achok, sitame non penang abang ke avelo hedi, penang, penang lo. 2021 setame dothuji, lasi halaso ahut abangke la nelitum aphan nang contact lo pulote nelitum amen jokponpo. Lasi nangli setame chesik ding non next aphan, next YouTuber meet. Lason kali kahai. Ano che-ot hai he lason kali yat bodi. Neli ke yo nino ta che-ot hai. Ave. Ichu kangjui lok lo ti yo koson ni ho. To la arloso atum he Roblins Diary ta choklo, la ichu kepangjuiji aphan kosonlo keklem klem ke la nangthan tha to. Jui laplo. Hello. Tangte kadokave ta sang nang bodi. Pini penang aningkan abangke lapu-an sose neliphan ta nang support dunbom non. Neli tame akehai single kali ma kalang ma screen record bomlo de. Ei, ko lapu kali ho. Screen record set anke neta kopilo nai thanpo. Happy Karbi New Year, Michael Rongpi. Happy Karbi New Year nangliphan ta. Jirpo aphan hanglo sir. Avinash Ronghang. Da Karbi News Boy abang screen recording bom to hedi, lasi lam ningje abang hedi, ningje pame nangpo ne. Kali pote mo ke news along klangplutpo. Mane a-comment porhi ponpedet do pulote nangchethan thu tha de. To tiho 10 views an ke nangpapleng tha ho. 10 views an ta plengdunde lang non anta. Ning oi-ong. Ning oi-ong. Arloso po ho. Arloso mafla po ma. Arloso atum ya kamorok ning tha. Nang ingmum lang mesen akehai ingnek tha to. Ko labang ma, ko labang ma ho. Patujoi po konte. First time lo one day la-an la live kevang ha 23 minutes to 8 anlo ya. Non phone koripo de, 10 watching pale na. To, 10 watching lele pen lang ho, pini first time po. 9 an chingtonkok ting mati. Pamota 7, 8 an ke lelo, pamota 10 le jibon, le jibon pu ha nangjumpi bom ma avedet. Roblins Diary ta dam-etlo. 8 lo de, 8 lo, non 2, non banghini, banghini. Non la ho, banghini, banghini. Neri ke kek lai ma ya. Lepo de. Ke share le share na chokbom la, WhatsApp group along share det thate. 9 views lo yo non inut. Yes. 10 views nijirpo ta vang-etlo sir. 10 views lo, chorolo kadokave aphan, dak nangchepadukdun apot, 10 views pali apot. First time lo dei. Cake ingthan nangpo non mai cake. Choro parpiklo. The Karbi News Boy pen Avinash Ronghang aphan sitame kehang apot. AJ Kathar, hi korte, hi. Welcome to the stream. Choro parpiklo kevang apot. Lasi kadokave aphan sitame ningkan kimi, Karbi ningkan kimi akardom pajirlo. Lake Leji pulo, lake Leji pulo ke. Thank you. Lahenlo. Choro parpiklo. Jirpo atum aphan kehang thupo. Tangte kosonlo kadokave, labangso live abang ke la-an le pangtonkok nang ma? Mo kaprek arni le, kaprek a-video along le puthot chetong thu nang. Birta ke mesen bo, lang bo, mesen lang. Non abang ke keheno ke la singjam longlok pu cholo ya. Meji henta. Lano e. La festival aphrang le chepamedunde pulote festival abang ke siksak dakpo. Hadak kekandunji, kelundunji hedi. Tangte kadokave aphan sitame Karbi ningkan kimi akardom pajirsi, labangso video abang ke, laso live stream abang ke ingkir chek nang. Lasi mo penap kalite penap dik, video kimi nangklangpo. Halaso video abang ke kadokave aphan sitame non Taralangso kopisi klembom ma, halaso aputhaksi paklangpo, lapen ko-an tanglo ma, lapen ko-an tangte lang ma, lapen kopisi penang ke akimi ketheklongji ma Taralangso la KYF angkang along hedi. Nanglitum kadokave aphan sitame la isivet a-video along jokruppo, nangpalang longpo. Lasi kadokave sitame halabangso a-video sitame nanglangpidun tha, nang support tha, nang share pitha, like pitha, comment nangpidun tha. Lasi labangso a-live stream abang ke lapu-an le ingtonkok nang. Dhruba Teron athak angmum abang lang mesen na ke hai. Hai. Chorolo. To, good night ake hai dome thangmi Avinash Ronghang. To, good night. Lasi mo halaso video along abang le puthot chetong thu nang dei. Lasi hala abang ningjedetpo. Kaprek video along le chetong thu nang, lasi till then, stay safe, stay happy, let's grow together.